Так, 555-ті 4555-ке да. Так, қазір. Так, 550 миллион, 5 миллион 550 миллион, 10 мыңға өткен соң 2 мың өтілген бар, иә? Так, 2,5 миллион, 2 миллион 750 мың, 2 миллион 775 мың, 5 мыңға өткен, иә? 2 миллион барғанда, короче, 775 мың, 775 мың, иә? Так, 775 мың, енді бөліп алу керек. 775 мың, анау так, 775 мың, так, 775 мың, 575 мың, 575 мың, иә? 575 мың, так, 575 мың, иә? 575 мың, енді так, 575 мың, так, 575 мың, так, 575 мың, так, 555 мың, 555 мың, ана так, 555 мың, 553 мың, иә, 553 мың, 553 мың, иә, 553 мың, 45 бөліп алу керек, 553 мың, 553 мың, так, так, 553 мың, 553 мың, так, 510, 553 мың, 533 мың, 531 мың, 531 мың, 531 мың, 530 мың, 800, так, 530 мың, 800, 530 мың, 800, 530 мың, 300, 528 мың, 300, 528 мың, 300, так, 528 мың, 300, 528 мың, 25, 528 мың, 25, 2 миллион 528 мың, 25, 9-ы 9-ға өтпегенде 81. Так, 193-ті 82-ге, так, 19 мың, 300, 38 мың, 600, так, 38 мың, 600, иә, 38 мың, 600, иә, 82-ге кеткен, 19 мың, 300, 19 мың, 300, иә, 19 мың, 300, так, 19 мың, 300, 19 мың, 500, так, 16 мың, 19 мың, 500, 15 мың, 500, 15 мың, 500, так, 15 мың, 440, 15 мың, 440, 15 мың, 440, так, 15 мың, 420, 15 мың, 15 мың, 820, 15 мың, 826, 9-ы 9-ға өткенде 81. Так, 520-ны 44-ке ма? Так, қазір 5200, 5200, е, 20800, 22880, 22880. А? Қалай 20? Дәтші, қалай 20 бат? 500-ді, короче, бай, науырт көтейінші, 44-тің жартысы 22 ба? 22 мін, е, 22880, ой, е. Да, 37-ні 52-ке, так, қазір, 37-ні 52-ке, так, 3700, 3700, 1500, 1850, 1850, 1924. А? 3700, 1650 емес пе? 1650, 1700, тачка. 37-ні, е, 3702-ке бөлгенде 1850 ғой. 3700, 1850, иә, 1850 анау, 1920, 1924 қой, иә. Так, 56-ны 67-ге, так, 3420, так, 3000, то не упыта 3500, 3920, 3920, 3770, 3700, 3750, 3770, 6760 сон, иә. Жүзді 450-ге ма? 405 мың, 405 мың, иә.